Нохчийн меттан институто керла хӀинца тойина хьалон йолчу хӀокху деношкахь гӀишлочохь, институтан керла гӀишлочохь, нохчийн йозанан меттан музей ян леррина дӀаболийна болх бу. ТӀаккха и музей еш шуьгара иштта гӀо-накъосталла оьшура тхуна. И гӀо-накъосталла стенна тӀехь оьшу аьлча, хьалхалера заманчохь тохара совет Ӏедал долуш, совет Ӏедал дӀахӀоттале а, цул тӀаьхьа совет Ӏедал долуш, иштта нохчийн маттахь яздина, нохчийн маттах шех лаьцна яздина. ТӀаккха йоза муьлхха а хиллехь, хьалха дуьххьара вайна ма-хаъара, Ӏарбийн йозанца хилла вай, юха цул тӀаьхьа латинийн йоза хилла, юха 1938-чу шарахь дуьйна дӀа кириллица олуш долу йозанца хьадогӀуш ду вай таханлерчу дийне кхаччалц. Оцу кхаа а йозанца яздина хилла, нагахь санна цул хьалха ширачу заманахь, хӀулли Аса-Тамрули волуш гуьржийн цхьа йоза ду, цуьнца цхьацца памятникаш, хӀокху вай бӀаьвнаш, ва шира хилла йолу гӀишлош цигахь карайо бохуш беш хаамаш бу, я цу йозанца хуьлийла иза. Иштта и йозанах йолу материалаш езара тхуна киншкелахь, кхин муьлхха, кхин кхечу агӀор, и цхьа тоьшалла делахь, оцу йозанан тоьшалла дуй иза. Юха оха нагахь санна елла, шен таро йолчо елча готтара чӀогӀа дика хир дара, музейна елча. ТӀаккха и музейна елла аьлла, оха билгал а дина, аша тхуна совгӀатана музейна елла йолу и материал киншкелахь, кхин муьлхха иза цхьа дакъа делахь цунах, билгал а дийр дара, шуна доккха баркалла а эр дара. И нагахь санна и музейна елла аьтту боцуш делахь, иштта аша цу тӀера ксерокопи яккха, цхьана агӀора, кхечу агӀор и цунах лаьцна тхуна бух тхайна буьтуш хӀума дан аьтту бича, юха оха и болх бина шуьга дӀа а лур яра. Иштта шуьгара гӀо-накъосталла оьшура. ТӀаккха хӀораммо шега далучул тхуна гӀо-накъосталла дича, вай и музей хьал долуш хир яра, милла а дехьа-сехьара вай махкара воцуш тӀевеанчу стагана, вай вешачарна а, оцу музей чохь, оцу институте, вай институте даьхкича, шуна уьш шайриш ган аьтту хир бара, тӀаккха вай таханлерчу дийне кхаччалца йозано хьабеана болу некъ гайта аьтту хир бара вай шуна массарна а. ТӀаккха Дела реза хуьлда шуна, иштта шайн аьтту берг аша гӀо-накъосталла тхуна дийр карах тешна ду-кх тхо, Дала мукъ лахь. Нохчийн меттан истори дикка хьалха дуьйна йолуш ю. Иза толлуш дуккха а белхаш бина, мотт толлуш дуккха а белхаш бина усларна тӀера. ТӀаккха нохчийн меттан дуьххьарлера абат Досов Къедин цӀарца йоьзна ю. Цул тӀаьхьа кхин а абаташ гучуйиллина. Вайн музей Ӏалашо и вай ма-аллара, оцу маттаца доьзна долу тоьшаллаш схьагулдарца нохчийн меттан истори, нохчийн меттан йозанан истори гайтар. Къаьсттина дукха арайиллина вайн совет Ӏедал тӀедеанчу хьалхарчу муьрехь, оцу хьалхарчу шерашкахь, керла школа кхоллаелча, дуккха а нохчийн маттахь йоза тайп-тайпанчу графикийн бух тӀехь хиллехь а, латинин, Ӏарбин, тӀаьхьо кириллицин, дуьххьара школа кхоллаяларца йоьзна керла учебникаш арайиллина. Иштта дукха-дукха нохчийн маттаца доьзна дерш, нохчийн меттан литература кхиар тоьшаллаш схьагулдар. Ткъа цуй хьанна оьшу, стенна оьшу вай иза аьлча, цкъа-цкъа тӀекхуьучу кегийчарна а моьтту вайн маттаца доьзна хӀумма а дан а дац, али а хета. Вайн и массарна а евзаш цхьа дошам ю вайн, цхьа словарь, Мациев автор волуш. Вайн иштта словарш 30-чу шерашкахь арайиллина хилла. Уьш схьагулъяр, кегийчарна и вайн маттаца доьзна долу хӀума дерриге гайтар, довзийтар. ТӀаккха кхузахь и музей хилча, хьехархошна а, юха шайна девзинарг дешархошна дӀагайта. И хӀума гуш хилча, чӀогӀа аьтту болуш хир ду. Музей цхьана дийнан болх бац иза, я цхьана стеган болх бац иза, динна институто бан дагахь леррина болх бу, иштта бан Ӏалашо йолуш болх бу. Институтан белхалой шаьш берриге а бохург санна, оцу тӀехь дика дакъа лаца ойла йолуш бу. Ткъа тхан кхин а кхайкхам бу. Маттаца доьзна хӀуманаш нохчийн меттан хьехархошкахь а хуьлу, нохчийн меттаца уьйр йолчу вайн баккхийчу нахехь а хуьлу. Иштта йолу хӀума вайн нохчийн меттан хьехархошка, нохчийн маттаца уьйр-марзо йолчу массо а бахархошка Дехар до-кх вай и йоьзна материалаш вайга нохчийн меттан институте схьаялар. Цунах тӀаккха тахана цхьаммо дӀа а йиллина, и хӀума латтаех цунах пайда ца хуьлу, иза йовза йиш хилча, муьлхха болх хилла иза, киншка хилла иза, сурт хилла иза. Вайн Ӏилманчаш бу, Дешериев хилла, Мациев хилла, Алироев, Арсаханов. Цаьрца доьзна дерг мелла а кегийчу, царна леррина стендаш хир ма ю музейхь. И царца доьзна дерг мелла а тӀекхуьучарна довзийтар, церан сий-ларам айар хир ду. Вуьшта аьлча, боккха болх бу-кх бан леринарг. Оцу тӀехь вайн хӀара хьал девзича, республикехь болчу нохчийн меттан хьехархоша, нохчийн маттаца уьйр-марзо йолчу наха дакъа лоцург хиларх тешна а ду-кх тхо.